Como hoben, ta echt un honor pa por forma parti di e programa aki pa varios motibo. E prome motibo ta cu mi ta hopi contento cu por fin di un programa cu ta uni tur programanan positivo cu tin pa nos hobennan, manera, por ehempel, Parlamento Hubenil, I Love My Body, di Famia Planea, Pagatino, noem op. Tur e programanan ey hunto, paso union ta haci forsa, anto hunto nos por traha pa cu un meta pa inspira e hobennan pa kies e caminda corecto, pa keda positivo y desaroya bo talentonan, pa recorda e hobennan cu bo por briya, cu si bo desaroya bo talentonan, bo por briya. Y esey ta e bunita di e programa aki, cu uni nos ta bay inspira e hobennan aki pa ta positivo y pa kies un caminda positivo. Sin duda algun, e topico di cuida bo oido ta yegando mas den nos comunidad. E ta bira e aña aki mas interesante pa nos por bisa y nos di Quota ta sumamente orguyoso y contento pa motibo di tur caminda bo yega dia dia nan cu ta un issue. Ayera tardi, si bo por a scucha Ruben Garcia durante su programa, nos tin Ishwar Dayanari, cu ta un manera cu tambe ta dunando mas di informacion cu proteccion di oido ta, con importante di oido ta. Y awe tardi no tin intencion pa nos bay papia di oido, pero mi ta bolbe bisa. E cos mas valioso cu nos tin ta oido. Y un biaha cu nos perde, nunca, pero nunca mas nos por recupera. E bista ta bay atras, nos ta habri, pero oido no. P'esey, den Carnaval 60, tene bo oido na cuenta. E damanan di Quota, lo ta riba caminda durante tur nos paradanan. Un florin, nos ta sigui bende nos earplugs nan. E aña aki nan nos tin diferente color, nos haya berde, nos haya oranje, tin geel. Y di muchanan, tin chikito di gummy, cual ta 10 30 den e vlies di e orea. Anto, nan no mester usa ni e liña aki nan. Anto, awor nos ta na scol y nos ta spera cu durante aña nos ta sigui e campaña aki nan tambe, pa asina nos muchanan por sigui shine tambe cu nan oido. Nos di Team Pagatino, ta FADA, conhuntamente cu Wit Gele Kruis, Departamento di Cultura, Switch Foundation, Departamento di Salubridad Publico y Telefon pa Hubentud. Nos a cuminsa dialuna cu a pasa, en berdad, cu nos obra teatral Pagatino, cu nos ta hayando bon direccion di diferente caminda, nos ta haya bon di instancianan cu a bishita nos caba. Esnan cu no a bishita nos ainda, por bishita nos tur dia, te cu dia 13 parti mainta, y dia 10 di februari nos tin funcion 6'30 di atardi. Anto, ainda ta welcome. Minister tambe ta welcome ainda. E ta, nos ta hayando hopi bon reaccion. Nos tin dos version. Uno ta pa muchanan di basisschool y un di middelbare school. Pasobra, toch in middelbare school, muchanan ta enfrenta otro cos, por ehempel, ora nan riba caya, ora nan sali bay fiesta, e muchanan di basisschool. Dus nos a pasa aan pa nan dos.